Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladanga Media News Group or member, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buli. Yián tó uggwá video clip, ibá óilde Mogor media. Hotá bicí lamba hoiyé. Dhandha hottú dehó de ibá añárar NUG Hawaii hókumotor lukúiyer de asé zimmadar Aung San Suu Kyi, Aung San Suu. Yar baade e moigga ite de asé Aung San Suu Kyir foto yián diyóre bicí burara lofz ókkol estemal gorér ítarare. Te foila cúrut hoódde hondilla, Maundor Nakaka gáñthire de asé Arakan Mog bagi ókkole, Arakanor de asé Mog bagi ókkole kobza gorí baade hoóde Aung San Suu tará zibá hoóde special, mani tonzim ókkol banai raikké, ítara hoóde Arakanor maze Mog loi adde Musolman loi de asé fosad bazai dibolla buli de asé special banai raikké de NUG Hawaii hókumotor de asé zimmadar zennúa Aung San Suu asé, ítarar hoóde awaz ókkol bodoli giyé goi. Ítarar awaz ókkol bodoli giyé goi, ítarar moksod de mani Arakanor maze Musolman loi adde Mog loi hoóde fosad bazai don. Ite bicí lamba hoiyé, añí lamba no zar, ahérit zai hotá bura hoiyé. Te hoóde Butidongore kobza gorí baade yó Mog bagiye tuáñra hoóde 195 tonzime hoóde lekáleki ókkol goijjíla, Mog bagiye gór furai dibálla Rohingyar, Mog bagiye Rohingyar zulum goijjé, Bengali ókkol ite Rohingya de no hoór, Bengali ókkolore zulum goijjé, ei sei hoi lekkíla. Te yá yó Mog bagiye Maundor Nakaka gáñthire Maundore kobza goijjé, te yó lehó goi na. Yá yó lehó goi na. Endilla hoiyóre de asé, raunda raunda hodún hotá hoiyóre de asé, te Aung San Suu re adde nam loiyóre hoór, Aung San Suu añárar Nesan Loing añárar Kuthong inore bekkúnore de asé, hodún bura añára hotá hoódde moigga ite. Toi Aung San Suu zendilla óibo, íba uggwá NUG Hawaii hókumotor uggwá unji uggwá zimmadar ala dorojar. Ar Kunesan Loing, Kuthong ítara yó tará zaga tará asé, lekin Mog bagi ókkole ze tarikor maze Arakanor zominor maze Rohingyare zulum gora dóijje, Nesan Loinge nize baze aiyóre, íta íbar Facebook ot leikké Mog bagir hélaf, oinno oinno midiyar maze de asé, nizor zubane interview diyé de, onora fúinno, zara Burmese buzó, onora fúinno de óibo. Ítara Mogor hélaf abas tullil, Mog bagi ókkolor hélaf abas tullil. Buijjó né? Añí oinno gín no hoóir, óite fare kissú koumor hélaf ó táit fare, mani hókkor jomaator hélaf ó ítara abas tullil de asé, de endilla asé. Lekin añí ziyán dekkí, añáttu ziyán gom laiggé, yían añí onoráre hoói fúnai de, yían onorá bekkúne fúinno. Hás gorí Nesan Loinge saá de, añárar Kunesan Loinge Mog bagir hélaf abas tullé, ze tarikor maze Butidongor maze Mog bagi ókkole kobza gorí, Butidongor maze bicí manúic Mog bagi ókkole mari félaiyé, bicí zulum goijjé Rohingya ókkolore. Iín duniyar muúntu tuli dóijjil Mog bagir hosúri. Yar baade Maundor maze deikkó onora, Gudar Farar maze 200, 250 foijjonto gura gura fuain, maiyafuain óite, komzur óite, Bangladecor maze dáizar goi de héndilla kissú Rohingya ókkolore Mog bagiye drone loi hámela gorí, ere de asé mari félaiyé de bombari gorí. Iínor hélaf ó Nesan Loinge de asé, íbar Facebook maze lekáleki gorí baade yó oinno oinno zubanor midiyar maze aiyóre de asé, íba interview diyé de nizor hano fúinno, héçe Mog bagi ókkole oinno military uore de asé, ítara elzam de de hásá, hon héçe military no accíl, hín goijjé de Rohingyare maijjé de hín óiye de Mog bagi. Te Mog bagi zendilla zulum gorédde óile, zendilla military hókumotor Min Aung Hlaing e Rohingyare genocide goijjé, Mog bagir uore yó endilla ekkán case óibo, ítara tu huciyar óon sa. En hoiyóre Nesan Loinge de asé, nize baze hoiyé de asé, midiyar maze nize íba Facebook maze leikké de asé. Te iyáre nam dóri iyáre moigga ite de asé, ítarar hélaf abas tullé de, Aung San Suu adde Kuthong King ar de asé, Kunesan Loing ítarar de asé, hélaf abas, bura añára lofz loi ite hoódde. Te íba óilde Mogor midiya. Te hákikotor maze Mog bagi ókkole ziín de asé, Butidongor maze zulum goijjé, ar Maundor maze zulum hatta aijja foijjonto gorát asé, Butidongot. Iín military hókumote goijjé de, héndillattún, yíattún aró bicí dobol zulum yá Moge gorédde. Yar age goijjé de, iín otó Moge goráiye de adde goijjé de. Military hókumot accíl hísabe, Borma hókumot accíl hísabe. Goijjé de, iín te honó bekkúne zano, duniyaiye zane ehón. Te ítara Mog bagi ókkole zulum gorédde, iínoré de asé zafaibolla, iínoré de asé duniyair muúntu luwaibolla buli óre de, ziín hodin midiya ókkol toiyar gorí diyé, ei endilla endilla midiya, iín aró bout bicí táit fare. Deikkó onora beci namdar midiya uddúa. Hátta RFA midiya uddúa, itarar de asé, fokkó óiyore hóbor tulle Mog bagi ókkolor. Añí bout bar itarar komor maze lekí de asé. Tuáñra hóbore tahkik no gorí, Mog bagi hoódde héndilla hoódde misá hóbor kiyólla tuló. Ziyánor zoriya ettór uggúa RFA midiyar bodnam óibo. Tuáñra to iín tahkik gorón sa. Eén hoiyóre dó añí nize lekí de asé, bout báin de, RFA midiyar komor maze goli lekí de asé. Ítara iín saáne fúnone hoói no fari. Dekí de dhoóñr dhoóñr duniyar namdar midiyar uddúa de asé, Mog bagi ókkole kini felaiyé de héndilla dehá zar. Ítara nize goijjé de midiya ókkolo baadiyó. Moge zulum gorédde Ruáingaré, íinoré záfaibolla bóli, misá háñsa hóbor ókkol tulíbolla, ítara midiya ókkol toiyar gorí diyé de, tulí raikké de, iín baadiyó, duniyar hodún namdar dhoóñr dhoóñr elektronik midiya asé de, íinoré uddúa ítara Mog bagi ókkole dekí de ítara uddúa kini felaiyé, kobza gorí felaiyé, héndilla dehá zar. Tóile hákikotor maze Ruáinga ókkolore Mog bagi ókkole Bútidong maze de, Mogor maze beca beci zulum goijjé, gorér. Íinoré tará zulum gorédde, íinoré cubaibolla ítarattú ki gorá forer? Ei Ruáingar hodún murubbi ókkol, ziíne Ruáingar hókolla ham gorér hoór, almuhim gorók goi no gorók goi añí kiyá no zair, ítarare e bodnam ókkol goríbolla sóo aite ki hoór? Zará Barmís buzó íte beci bura bura hotá ókkol hoiyé. Midiya ibátti añí dulammar no zair, añí kena gorí fúinni gom no lage añátti. Zendilla óibok, iín Ruáingar murubbi. Doccán mari ekkán óile Ruáingar fokke ítara hotá hoó, hamó goré. Iín bout zone bout dhilla hoibó, añára iínoré, ítara ki hoór, ki no hoór, iínoré ítara Facebook ot, ítara Twitter maze guli guli sai. Zará Barmís buzó, Ingilic buzó, onora soódot óit fare. Buijjó né? Hás gorí Bútidong maze de, Mogor maze ziín zulum ókkol goijjé Mog bagi ókkole, iínor hélaf foóila cúrur maze Runesiyan Luinge tuillé. Íbar Facebook ot leikké, Borma zubanor midiyar maze aiyóre de asé, íba interview dite nile asé Mogor hélaf. Tuáñra zulum gorór Ruáingare, eén hoiyóre. Buijjó né? Añí hórak buijjí, ítara añí kiyá no zair. Añáttu sirif muhánalla ítara dite mone hoó de, hókkor jomat zenno asé ítara support no goré, support no goré de no goré, ítarar hélaf hodún ham goré de, añí yíanolla bóli ítarare dei no fari de, ar noóile ítarar laine ítara thík asé. Buzón né? Bos añáttu óite fare fura Ruáinga koumottú yíanolla gom no lage de, hókkor jomat zenno asé íbare ítara dei no fare, íbare support no goré de yíanolla gom no lage de. Lekin tará hodún ham goré de iín, koumolla dóta hamot aiyé mor báiyain. Ar Runesiyan Luinge sábe ziín de asé, íbar Facebook or maze Mogor hélaf, Mog bagi ókkolor hélaf lekíyé de hoiyé. Iín añára onora hoói de yíattun aró beci ítarar gín dam de duniyaiye kiyólla, koumor murubbi hísabe zendilla óibok goi, koumor lidar hísabe, ítarar hotá iín fúne, ítarar gín de asé mesej hísabe, oinno oinno koum ókkole, oinno oinno dece ítarar gín fúneyó, fúneyó, ítarar gín hotá dóreyo. Añára onora gín zeddúr no fúne, ítarar gín beci fúne. Kiyólla koumor lidar hísabe, koumor murubbi hísabe, koumor ektivist hísabe hotá buijjó né? Te añár dehá mozin, añár zana mozin, Mogor hélaf ítara hoiyé goijjé. Te yían ítattú bordac no óiye de, ítarare galali gorédde. Bura ar hotá hoódde mor báiyain, buijjó né? Te añí dur lamba no zai, baiththá gorí fúinne de, dur añáttu gom no lage, ítarar hotá añáttu cóma gorá no forer. Íte de asé foóila cúrur maze, Oñcomu ar de, Runesiyan Luinge de, Kuthong de asé, nam dóri íte bura ar hotá hoór. Te buzá za de íte ahéri foijjonto bura hotá hoiyé de endilla óit fare ítarar hélaf. Hás gorí Ruáingar hélaf, te iín hono fúna no forer, añí foóila cúrur maze fúinne de yían loi hotá, buzái, buzaibolla bóli hotá yían hoiyé de. Te mor báiyain, iín óiye de Mog bagi ókkolor fokkor midiya, ítara hosúri gorí híinoré cubaibolla duniyar muntu. Ei midiya ókkol endilla midiya, beca beci midiya ókkol dúr de raikké. Bana sirif midiya no, decór bútore endilla parti ókkol, tonzim ókkol ítara endilla banai banai raikké. E onora dehór, ítara ki gorér, ki no gorér, Ruáingare zulum gorér de iín dehór onora. Te ítara, zibá plan loiyé Moge, Arkanor zobinor maze asé de Ruáinga híin uggúa no raibó. Uggúa no raibó, asté asté ítara fulai furaibó, ziyán duniyaiye hóbor uddá no faibó, hotá buzó no bái? Híinoré cubaibolla ei midiya ókkol tará toiyar gorí raikké de, hotá. Híinoré cubai no farer, añárar satellite ottú foto ókkol loi fare ehón. Satellite zoriya bout kessú zani fare. Híinoré abbar tahkik goríyore ki gorédde Moge, ki óiye de, híinoré sóiyi hóbor loiyore duniyar muntu tuli dórer de honnúa hoi fare né? Ódode Ruáingar ektivist ókkol ítara. Añár zana mozin Runesiyan Luinge clear gorí hoói diyé, buijjó né, ki goijjé de, Ruáingar hondilla gorí zulum goijjé de. Hétolla ítarar nozoror maze Ruáingar ektivist ókkol háraf ói giyé, ítarar hélaf ítara abas tulé de, hotá buijjó né mor bái? Te iín añárattú buzí fara foribó, zani fara foribó. Murubbi ókkole zendilla hóraf goríbo gorók, lekin kissú gomó gorér. Kiyólla hoóidde hoi fare né, ítara ziín goré, iín duniyai fúne zane mor báiyain, añárar de onor lekáleki, onor hotá, añár hotá, zeddúr duniyai no fúne, ítara murubbi hísabe, koumor ektivist hísabe duniyai ítara gín fúne. Étalla hoóidde, ítara koumor mutallek, Mogor hélaf ítara bout kissú hoiyé yó, goijjé yó, lekkí yó, añí dekkí, étalla hoóidde. Te ítarare bura bura hoilé de asé, gom no lage añárattú, kiyólla ítara házar óile yó Ruáingar murubbi. Ítara ze paáñtor maze ham goré, zeddúr ala dorja maze ham goré, onora de añí dur zai no fari hísabe. Golot goille dahái diya foribó añárattú. Yá murubbi hísabe tattú fúnaiya foribó. Bout zonottú ítara galali yó fúner. Buzó né? Galali fúni baade yó, honódin gailor bodola gail diyé de nái. Ítara motor ziyán gorér, dekí de añí kissú ham Rohingyar koumor mutallek, Rohingyar hókor mutallek gorédde asé, Rohingyar zulum gorédde hínor mutallek duniyare zanadde asé, mor báin yián hoóidde. Te bout zone bout dhoilla hoibó, bura buzibó, añí sirif uánolla tarare dei no fari de, nizor hókkor jomaat zenno asé, zibá hók de halali sáñte ham gorér, híbare support no goré, híbare tará de asé modot no goré, ar no goré de no goré, support no goré de no goré. Aró duniyar moddé hodún hélaf ítarar hotá hoó de yíanolla bóli añáttu gom no lage. Óito fare fura duniyait Rohingya ókkolottú yó, fura Rohingya ókkolottú yíanolla bóli ítarare dei no fare de endilla óito fare, lekin ítara hodún ham bála gorédde asé mor báiyain. Zendilla Mog bagi ókkole zulum gorér duniyare zanar yían, añár nozor ma yían bála. Etolla ítara ziyán bála goijjé yían hoóidde. Lekin burai goijjé de yían hoiyum, hoiyí yó mumkin ki hoó tákkim. Te Allaye Rohingyar murubbi ókkole Allaye hefazot gorouk, Allaye tarare hedayet gorouk, sóiyi gánore buzíbolla, sóiyi gán buzíyore sóiyi torikar uore aiyóre de asé, Allah nobi hoóide torikar uore aiyóre ham goríbolla Allaye tarare hedayet gorouk, Allaye tarare toufik douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.